Ay dia anak ni naborong namin siya kangan ison. Nangarong nga pala utusan sa non. Ison. Ison do to kamulay. Bagawin. Solot-solot tamoy labong namin. Lakon. Solo. Sa paparin na buru o pulistom. Sa paparan ni naborong namin siya pura nga ison. Ay dia siyahan. ay kunaro sa tema di Tuhan. Mauliate manang dihita sa luhu na. Di partikian na leheton na ulion. Ima na martongan ni alaman. Ima na tuat-tuat na burjo na taholong yon. Ala ni parjolo hami mangido tuha muna sa luhut na. Raja ni hula-hula nami manalo. Suang-suang ni maraja ni nang tulang nami silitonga. Raja nami raja bolon. Molot pe. Tungjong kami di sonbona ni hasuhuton na kaya na komuna. Ima dinalaho majalo pasu-pasu siya Tuhani. Raja nami tami ako kamu mahami anak komuna. Molo jong pe hami. Holan na makalason manang paborhaton. Ima na tua-tua nami na hinaholongan nami on. Halani marpangido kami tuang kamu na sa luuk na. Terlumowi turong at tubuh nami sa luuk na. Hami madokon lihat kamu majo partikia di hami asa dipakai hami son god tortor hasuhuton. Amang pada nami dinatakas nabi nopto mamang dison ngajong-jok kami bona ni suhut bolon suang songoni matahe sa luhut na bere nami boru nami. Suang songoni manang akapahupu nami alani amak pada nami mangido hami atong tuha muna marhite-hite uning-uningan muna alani asatong dapot akasada ni roha dohot las ni roha nuang piamang alu-alu damang majo tua mata na martua de bata. Mauliate madihuamang nunga saat deluluk ko pangiduan nami halani amang disonra dedo hami sa luhut na suang songoni matahenang akaraja ni adat raja ni dongat tubu raja ni hula-hula alani alulu hodamang majuamang tua amata raja do inata suripada naliat na lolo. Mauliate marihuamang pada nami nunga di benho sa luhut na pangiduan nami halani marsahala do akau pung nami na jolo suang songoni manang di partikiano rodo dinalaho sa luhut na mamasumasu hami aka keluar besar ima hopulabok boruon alu-alu damang ma tusahala raja. Mauliate madihuamang pada nami alani di partikianon asa mangido hami atong tua mata na martua de bata anggiat ditongan ni alamanon hami di pasu-pasu sa luhuk na mangido mahami atong asa bay damang ma pasahak damang ma alu-alu nami dok godang nami tua mata de bata bay damang ma godang mula-mulai bay damang ma. Mauliate madihuamang nunga di beko godang mula-mulai las udu tidak mang ma tu godang soba asa di soba hami raja ni akahula-hula raja ni dongat tubu suang songoni ma raja ni namamue beda mang ma godang sobai. Mauliate madihuamang dinang beko godang soba-soba tu hami alaniat to asa mangaliat hami mangaliat nauli mangaliat na denggan ima di parborhak ni na tua-tua nami on di hami sa luhut na namar hula-hula boru suang songoni manang namar dongat tubu
alani sa uli ato kami na uli na denggan bay damang ma godang liya-liya di. maranggi amang padde nami molutuk terlebak pe pangaritaran na sa limang alip penuh damang da posro olo jadi nuang pe bedamang ma godang na hobartu si asa marsiulo marsisiu ka kami na maranggi bedamang ma godang marulu polo todiki bedamang ma bedamang Toto mahal. Tono na terus
halani partikiano na tong di pasat tami matuhamuna dos marohamuna sa luhuna boru nami iboto nami suang soni manang akalay nami mauli ate partikiano pe di pasat tami tuhamuna dos rohamu. Jadi melihat madihita tarlumobi di pinoparni opung pusabungan dihita bere hela nang arong lupe inokku di ratu buni opung nainan. Jadi tungjong-jong piaison mewakili hita akan amar pariban basi sadhata do hita teh. Jadi tung mengawo habe padokokku nang pangidokku di godang ta si sadhata mahita di si. Ate nang dihawa ka tulang nami, lain nami, saluhut na nang tulang nami, opung nami, lasroha, hipasita saluhut na di hari terakhir ni natulang nami na burjon. Yes yang dia matutua si rohani tuata perdikat basai sedita bahom madihita kahipason terlumobi nang akasilas ni roha di paninggalhon ni natulang na burjon. Jadi, wah langsung nama, narong itabam mo be. Jadi dihamu amang permusik nami ala naing Jai songonima sedahata mai take tapangido magodang take yang songonido diamu nama lo nami liak gawin na liak horas tarlubobi mahami inopar di dainangon desalani permusik nami piltik damang mazo dagaring munai halo damang zo dagaring munai amang be musiki amang namalo nami naing marsoba mahami mangaliat alu damang ma tari bata nomor 2 debata asa mangaliat tami marsoba hami tugula nami lihat mana ay marsoba kamu mah hubar godang sobay jadi dihita kahula-hula na robo rupa tortado mabagat musim sudah kana ulawi
Jadi melihat mah dihita saluhutna tarlumovi ma di hamuna saluhutna iboto nami boru nami lain nami nang bere nami dinaroha motong marsoba tu arupan nami ima kahula-hula muna tulang muna las roha nami dibain hamuna doha mi atong katulang muna marsoba hamu tu arupan nami huhut mardongak kepeng alania si marohani debata holong marian rohani Tuhan jupang matong na jinalaha di hamu dapat mana niluluan asa sinur mana pinahan muna gabe mana niulam muna suang songoni masa luhutna diak kabere nami akapahupu nami dinalaho marsikola yang giat matutua si rohani Tuhan di pasu-pasu mana sida dapat parbinotoan halani sian hami hula-hula muna manang katulang muna martami yang mahamet tok marta debata ang giat ma terlumobi to naboro nami son say saur madua maho naboro huhut pairing-irik pahopu jadi nuang pedihita saluhutna hula-hula dihita su paranak tamado hita nalaho manabi-nabi boruta alay dong syarat songonon tortapahisa mau tik ala naon waktu nu ngamangalang dihita sampai jam 11 nuai jadi nahurok disi asa dos rohata bope tung utus-utusan nalaho manabe-nabe galek tamarang boruta asa mangatusi tadi partikian ate bados rohata gabe iya jadi nu memang pada nami asa rohami dinalamang apeo pasu-pasu nagurangi manang manabe-nabe ima boru nami bere nami naboru nami iboto nami lain nami nuang pe bae ma amang godang dideng-didengi asa dideng nauli dideng nadenggan tujul kanon ima saluhuna tu pamuruan nami beda bang mak iya
ninak kaning di pasatay yon songon godang ni boru naik pe pasatay matuamu boru namin na gabi maca oras di hamu parusik nami alang saya do kami na manit diu kaulan nami pasatang matu hasatan nih yo Olo peti jo sonon akaleku ate asa sikopi ta asa sadai ta mangido do akatulang munaon do akalemu ate ano pita bai godang hasatan studio Gabi, asa Gabi, mardala jon ta tonggo raja na budari tani ngo perjabaran Gabi, Gabi. alatar totor mangi jabar ta pangido tu akaraja jero aku asa sikop ano ma amanian jua ke pangido non hasatat na do akaburta oke jadi bokau maju son upesut amang pada nami upesut baru ulu-ulu raja ni parhobas nami akamang boru nami upesut bokau son ulu-ulu asata do situ jadi melihat mari Tuhan pada nami dinang sahat di beko amang pangiduan nami tu amat tadi bata nuang pe di partikiano dinang sadaro hanami ima namar hula-hula boru halani amang didok na tua-tua asatinaho main namal tio binay matu panuhatan baik damang magodang si tio-tio las pado muda mang matu godak kasatani baik damang mak